à répondre correctement à l'une d'entre elles se verra trancher la tête. Et ce qu'il soit, prince, soldat, marchand, fils d'empereur ou simple paysan, telle est la loi. Turando ou la mort. Me voici enfin arrivé au bout du long chemin. Avant de mourir, mon bien-aimé père et grand seigneur m'a dit, va sur le chemin. Tu y trouveras un royaume entouré de mers profondes. Et à l'intérieur de ce royaume, une ceinture de montagnes géantes. Et à l'intérieur de ces montagnes, une province semée de rivières et de gouffres. Et à l'intérieur de cette province, une ville défendue par de grandes murailles. Et à l'intérieur de cette ville, un palais magnifique. Et à l'intérieur de ce palais, ton destin. J'y suis enfin et je ne vois rien. La place est déserte et pourtant c'est le centre de la ville. Là-bas, tout au fond, inaccessible, se dressent les murs du palais. Tout autour, les murailles de la ville. Et au-delà des murailles, la province avec ses rivières et ses gouffres. Et tout autour, les montagnes géantes. Et à l'extérieur des montagnes, l'ensemble de ce royaume entouré de mers profondes. Mais, père, vous aviez sans doute raison. Ici sera le lieu de ma renaissance ou la fin de ma triste histoire. Dieu Tout-Puissant, faites que je retrouve ici l'éclat de mon passé et une nouvelle valeur à mon nom. Pardon? J'ai dit. C'est que, voyez-vous, les gens ici ont des coutumes bien étranges. Si ça peut vous rassurer, je ne suis pas d'ici. Mais. Tout de même. Ah, et voilà. Une lanterne de plus. Une. Pourquoi une lanterne? Pour le prince. Quel prince? Si je savais compter, je voudrais le 99e. Mais malheureusement, je sais pas. 99 princes? Décidément, je ne comprends rien à ce pays. C'est pourtant simple. C'est le dernier prince, en lice, avoir perdu la tête pour la princesse Turando. Je n'y vois rien de particulier. On perd tous la tête en amour. Ici, lorsqu'on perd la tête, on ne la retrouve plus. Pardonnez-moi, mais vous ne regardez jamais les gens dans les yeux? Trop risqué. Ici, plus personne ne regarde qui que ce soit dans les yeux de crainte de tomber sur le regard de la princesse. Un simple coup d'œil, et c'est le coup de foudre. Et du coup de foudre au coup de hache, il n'y a qu'un pas. La mort et la mort, c'est synonyme ici. Qu'est-ce que vous avez dit? Je sais pas, il fallait écouter. Vous avez dit la mort et la mort. La mort et l'amour. Vous avez dit la mort. Je vous l'avais bien dit que j'étais pas d'ici. Votre voix m'est familière. Regardez-moi. Ça non, trop risqué. Qu'est-ce qu'il dit, vous n'êtes pas la princesse Turando? Je suis un homme. Prouvez-le. J'ai une voix d'homme. Je connais les femmes qui parlent comme des hommes. J'ai une barbe. J'en connais aussi des comme ça. J'ai une épée. Ah, vous commencez à me convaincre. Je n'en crois pas mes yeux. Oh, toi, Moi, nous, ici, oh oui, mon prince bien-aimé. mon petit Harlequino. Je m'appelle Abdallah maintenant. Je veux passer incognito. Mais Abdallah, c'est arabe, pas asiatique. Je suis pas asiatique aussi. S'appeler Abdallah en Asie, c'est ridicule. Ridicule, mais exotique. Ah, mon petit Harlequin. Abdallah, quelle joie de revoir enfin un visage familier. Et moi donc, je vous croyais mort. Si tu savais, j'ai connu 1000 aventures. Avant de mourir, mon bien-aimé père et grand seigneur m'a dit, va sur le chemin. Tu y trouveras un royaume entouré de mers profondes. Et à l'intérieur de ce royaume, une ceinture de montagnes géantes. Et à l'intérieur de ces montagnes, une province sur les rivières et de gouffres. Et à l'intérieur de cette province, une ville défendue par de grandes murailles. Et à l'intérieur de cette ville, un palais magnifique. Et à l'intérieur de ce palais, ton destin. Et toi, que fais-tu ici? Moi, j'ai remonté le fleuve rouge, j'ai traversé le fleuve bleu et j'ai longé le fleuve jaune. Et me voici ici. Ah, mon petit Haraki, Abdallah. Cher prince petit. Silence. Ne nomme pas ce nom que la gloire délaissée. Je ne veux pas souiller les oreilles de mes défunts ancêtres en associant ce nom à un homme en haillons, pieds nus et sans le sou.
Je suis venu dans cette lointaine contrée pour redorer le blason de ma famille et retrouver ce nom qui m'est cher. Mais pourquoi ici? Parce qu'avant de mourir, mon bien-aimé père et grand seigneur m'a dit, va sur le chemin. Tu y trouveras un royaume entouré de mer profonde. À l'intérieur de ce royaume, une ceinture de montagnes géantes. À l'intérieur de ces montagnes, une province. Ça va, on a compris. Mais si je peux vous donner un conseil, n'allez pas au palais. Vous auriez le malheur de rencontrer la princesse Turandot. Quand cette histoire de princesse, mais qu'a-t-elle de si terrible? Oh, elle est belle. Voilà qui est bien. Tout le monde en tombe amoureux dès le premier regard. Si elle est belle, je la marierai. Vous ne pourrez pas. Comment je ne pourrais pas? Toutes les princesses se marient avec des princes et elles ont beaucoup d'enfants. C'est comme cela dans toutes les histoires. Mais pas dans celle-ci. Turandot n'est pas comme les autres. Quiconque a la folie de lui demander sa main devra répondre à 3 énigmes. S'il échoue, et ce qui est malheureusement toujours le cas, il devra faire cadeau de sa tête au bourreau. Je ne vois pas qui sera assez idiot pour mettre sa vie à la merci d'une princesse aussi cruelle. Tous ceux qui la regardent dans les yeux. Sottise que tout ça. Mais je suis tout de même curieux de voir son visage. N'y pensez pas, vous en perdriez la tête. Je saurai me contrôler. Je ne suis pas un animal. Vous le deviendrez. Silence. Je relève le défi. Que cette épreuve redore le nom de mes ancêtres. Turandot ou la mort. Sur ordre de sa majesté suprême, le vénérable Altoum Khan, il est dit que Turandot la pure, fille du grand Khan et héritière de l'Empire, épousera quiconque réussira à répondre correctement à ces 3 énigmes, et ce qu'il soit prince, soldat, marchand, fils d'empereur ou simple paysan. Par contre, quiconque échouera à répondre correctement à l'une d'entre elles se verra trancher la tête, et ce qu'il soit prince, soldat, marchand, fils d'empereur ou simple paysan. Telle est la loi. Turandot ou la mort. Au travail, bande de fainéants! Sortez d'ici! Allez! Un autre prince arrive pour se faire raccourcir les idées. J'ai du travail, moi! Tu devrais avoir honte. Bien sûr, j'ai honte! J'ai honte de ne pas avoir pensé plus tôt à déménager dans ce royaume. Il y a des débouchés pour les bouchers. Monstre! Je ne force personne, moi. Celui qui me fait cadeau de sa tête, c'est qu'il a déjà perdu depuis longtemps. Tous ces pauvres malheureux qui n'ont comme seul crime d'offrir leur cœur à cette princesse cruelle. Elle refuse leur cœur, mais prend leur tête. Tous ces pauvres princes. Attention, pas si pauvres les princes. Au fond, à bien y penser, je fais du travail social, moi. Je diminue l'écart entre les riches et les pauvres. Cruel Turandot. Pas cruel, raffiné. Autrefois, les cours débordaient de ces prétendus prétendants qui venaient soupirer leur sérénade à la fenêtre des princesses.
partager comme des vermines la fortune des royaumes. Jusqu'au jour où cette admirable princesse décida de mettre fin au problème définitivement en y affichant ses conditions. Et quelles conditions? Une princesse sans imagination aurait envoyé ce régiment de cœurs en détresse combattre les monstres, arracher la langue. La langue. Oh, chavira, ou bien conquérir l'eau qui danse, la pomme qui chante, ou l'oiseau vert qui parle. Pas Turando. 3 petites questions. C'est tout ce qu'il lui fallait pour remettre un peu d'ordre dans son royaume. Et t'enrichir. Je donne aux pauvres. Tu gardes tout. C'est ce que j'ai dit. Je donne aux pauvres. Allez, viens. J'ai une hache à aiguiser. Et toi, tu as un échafaud à nettoyer. Le dernier prince a eu l'impolitesse de s'étendre un peu trop. L'année du singe, ils furent 20. Et cette année, la terrible année du tigre, nous en sommes déjà au 30e. Déjà 99 têtes coupées. 99. 99 princes morts pour Turando. Le prince de Pékin. Le prince du Tonkin. Le prince du Tibet. Le prince de Shanghai. Le prince de Sardanapale. Le prince d'Osaka. Le prince de Samarkand. Le prince de Bombay. Le prince des Kirghizes. Le prince des Baladins. Le prince des pirates. Le prince des Catépis. Le prince de Cinq-Parfums. Le prince des Soupirs. 3 coups de gong. 3 devinettes. Et tombent les têtes. Et tombent les têtes. Pourquoi le malheur a-t-il abattu sur nous? Pourquoi ai-je accepté ce serment funeste? Pourquoi Dieu cruel donne à ma vie une beauté exceptionnelle, si tant de beauté conduit à la mort? Pourquoi, moi, maître tout-puissant du plus grand empire du monde, suis-je si faible devant ses yeux? Ces énigmes maudites ont fait de tous les peuples de la terre mes ennemis. J'ai fait tuer leur prince, j'ai blessé leur honneur et j'ai assassiné leur amitié. Pourquoi tant de sang versé? Pourquoi? Je dois avouer, votre majesté, que de trancher la tête des héritiers des royaumes voisins n'est pas la meilleure façon de conserver leur sympathie. Si, dans mon pays, on décapitait le moindre prétendant inconduit, les vendeurs de chapeaux auraient fait faillite depuis longtemps. J'ai cru bon, devant l'ampleur du massacre, de cacher le visage de ma fille sous un masque, afin d'arrêter l'hémorragie de prétendantes victimes de sa beauté. Mais de vue peine perdue. Au contraire, le poison de l'amour fit place à un venin plus pernicieux encore. La curiosité. Le mystère de sa beauté ne la rendit que plus mythique et ses prétendants que plus nombreux. Il ne reste plus un seul prince vivant sur ce continent. Il semble en rester en votre sérénissime, puisqu'un jeune homme vient tout juste de se présenter au palais. Un jeune homme vêtu d'agneau. Qui cependant soutient être noble. Le sang encore frais du dernier prince nous fait toujours outrage de sa présence, et voilà qu'un nouveau prince revendique la mort. Combien de malheureux fous iront encore ainsi se faire décapiter dans l'espoir d'un absurde baiser? Je dirais, aussi longtemps que votre fille ne se décidera pas à épouser le premier venu, ou à
poser des énigmes du genre quel est le prénom de Marco Polo? C'est le 100e prince, votre grandeur. Déjà 99 têtes coupées. 99. 99 princes morts pour Turando. Les voisins vont finir par se plaindre. Avez-vous consulté les étoiles? Que disent les astres? Y a-t-il dans les cieux quelque espoir pour ce pauvre jeune homme? Peut-être que oui. Peut-être que non. Une chose est certaine, votre céleste majesté. Les astres ont choisi pour cet inconnu l'énucité. Le soleil a rendez-vous avec la lune. Mais la lune ne le sait pas. Et le soleil l'attend. Une éclipse! Faites que le rapprochement de ces deux astres annonce la fin de l'apocalypse. Faites entrer le malheureux. Relève-toi, jeune fou, et dis-nous ton nom. Je le puis, votre grandeur. Comment oses-tu ne pas répondre au fils du soleil et de la lune? Recherches-tu ma colère? Loin de moi cet affront, votre sérénissime. Ce nom est tout ce qu'il me reste. Je suis fils de roi. Je peux jurer sur mon honneur. Qu'es venu faire ici, pauvre insensé? La vie te dégoûte donc à ce point? Au contraire, elle m'anime au point qu'il m'est impossible de fermer les yeux devant la beauté du monde. T'as raison, devrait dire à tes yeux de s'abstenir cette fois-ci. Car la beauté de ma fille a un goût amer. La mort l'accompagne. Je ne veux qu'admirer sa beauté que quelques secondes. Ensuite, je partirai. Aucun homme sur cette terre n'a encore admiré sa beauté sans en tomber follement amoureux. Tu ne feras pas d'exception. Comme les autres, tu demanderas à passer l'épreuve. Et comme les autres, tu périras. J'insiste tout de même. Je veux voir Turando. Soit. Que l'on fasse entrer ma fille. Ma fille, cet étranger désire voir la pureté de ton visage. Étranger, étranger, il est encore temps de reculer. Il n'y a pas de honte à dire désolé, je me suis trompé, je dois y aller, ma femme m'attend, etc. Je veux voir Turando. C'est dommage, je vous trouvais plutôt bien. Vous me rappeliez un prince de mon pays. Ouais. Étranger, es-tu prêt à admirer l'inadmirable, à soutenir l'insoutenable? Je le suis. Ô divine beauté, ô merveille de mes yeux, mon cœur a peine à supporter tant de grâce et de pureté. Fasse que mes yeux s'éteignent à jamais, afin de n'y conserver que ce doux visage. Ô Turando, ô princesse des princesses, beauté des beautés, ton prince je serai. Je demande à passer l'épreuve. Et voilà que ça recommence. Étranger, renonce à l'épreuve, la vie sera belle pour toi. Tu vaincras tes ennemis, tu épouseras une princesse douce et prête à vivre pour ton bonheur. Pense à la beauté de la vie, ne choisis pas la mort. Je ne choisis pas la mort. Je choisis la vie. Je choisis la vie et l'amour auprès de Turando. Je ne veux pas d'une autre femme. Avec elle, je vivrai. Sans elle, je mourrai. Laisse tomber les femmes. Ou alors, prends-en 100. Prends-en 1000. La plus sublime Turando n'a que 2 bras. 2 jambes. Et qu'une tête. Une de plus que toi si tu t'obstines à affronter l'épreuve. Mon idée est arrêtée. Turando ou la mort? La nuit est la plus noire et plus claire que les énigmes de Turando. Le fer. Le bronze. La pierre. Et même ton front têtu est moins dur que ces énigmes. Turando n'existe pas. Seul existe le néant dans lequel tu t'abîmes. Je suis inflexible. Turando ou la mort? Soit, si tel est ton choix, tel est ton destin. Que l'on retourne à sablier, que le silence envahisse ce palais. Ma fille va parler. Écoute, étranger. Écoute la voix de Turando. Écoute la mort se glisser doucement au creux de ton oreille. Écoute ta défaite. Écoute bien. Il y a 3 énigmes, la mort en est une. Vous vous trompez, belle princesse. Il y a 3 énigmes. La vie en est une. Que c'est bien répondu. Princesse, posez-lui des énigmes faciles. Il est digne de vous.
Ne l'écoutez pas et songez à votre gloire. Restez l'unique, la mythique Turandot. Silence! Écoute, arrogant étranger, cette première énigme. Jaune dans le noir et blanche dans le bleu, compagne fidèle du poète amoureux, mère des océans, de la fertilité, je redonne espoir aux voyageurs égarés. Multiple est mon visage et pure est ma lumière. Qui est donc étranger, cette douce sorcière? Blanche le jour et jaune la nuit, confidente des poètes et amie des voyageurs, celle qui a plus d'un visage, pupille perdue dans l'orbite du ciel. C'est la lune! C'est la lune! C'est la lune! La vie c'est juste! Faites résonner le tambour du dragon jaune! Faites résonner le tambour du dragon jaune! 4 princes seulement sur 99 ont trouvé la première énigme. Il est le 5e sur 100. Dieu, secourez-le pour les énigmes à venir. Oh ciel, faites qu'il ne sache pas les autres réponses. Qui est-ce qui donne à l'homme joie et courage? Qui avale la mer à plus de 1000 ans d'âge? Qui a pour palais le cru de la montagne? Qui est sans contredit notre mât de cocagne? Roi solitaire, il ne souffre d'aucun rival. Bien fou, celui qui prétend être son égal. Qu'est-ce qui donne à l'homme joie et courage? Qui avale la mer à plus de 1000 ans d'âge? De quel monstre, de quelle créature peut-il s'agir? As-tu trouvé, étranger? Ce monstre qui le soir avale la mer et dort dans les montagnes, cette créature toute puissante qui ne craint aucun rival et dont votre majesté s'en réclame le descendant, c'est notre mât de cocagne car elle est inatteignable et il me donne en ce moment même le pouvoir de le nommer. C'est le soleil! C'est le soleil! C'est le soleil! Encore dans le mille! Faites résonner le tambour du dragon vert! Faites résonner le tambour du dragon vert! 2 princes ont trouvé la seconde énigme. Mais aucun n'est parvenu à déchiffrer la 3e. Ma fille, je t'en conjure, renonce à la dernière énigme. Accepte la main de ce prince étranger et deviens son épouse. Il est digne de toi. Jamais! La loi doit être appliquée. Que l'épreuve continue. Écoute une dernière fois, étranger. Écoute les mots qui provoqueront ta chute. Ou mon envol, belle princesse. Quelle finesse! Il vous insulte, ta majesté. Usez du grand moyen. Regarde, étranger. Regarde le visage de celle que tu convoites. Regarde ce qui te perd et réponds sans trembler. Blanche comme le cygne et noire comme le jet, tout homme sain d'esprit redoute mon reflet. De glace, je brûle la main qui m'est offerte. Dans le salut de l'un se trouvera ma perte. Je suis ce que tu cherches et cherche ce que je suis. Devine ou meurs. Il hésite. Il ne trouvera pas. Princesse, donnez-lui un indice. Le sablier est vide! Le sablier est vide! Ton temps est écoulé, étranger, il nous faut une réponse. Votre beauté, belle princesse, avait troublé mon esprit, mais vos yeux m'ont donné la réponse. Cette glace qui brûle, ce reflet qu'on évite, ce salut qui nous perd. C'est vous, belle princesse, c'est Turandot! C'est Turandot! C'est Turandot! Il a trouvé! Malheur! Faites résonner le tambour du dragon rouge! Faites résonner le tambour du dragon rouge! Qui que tu sois étranger, sache que je te serai éternellement reconnaissant. Grâce à toi, je retrouve une fille et me trouve un fils. Voici ton petit époux, mon enfant. Et cher peuple, voici votre nouvel empereur. Non! Turandot la pure n'a pas dit son dernier mot. Jamais elle ne se laissera souiller par un homme. Jamais! Que vienne l'heure de la grande éclipse, que la lune coupe et recouvre le soleil pour toujours. Qu'aucune femme jamais plus ne soit l'esclave d'un homme. Soleil, arrête-toi dans ta course. Et toi, mon ami la lune, aide-moi. Que l'éclipse plonge la terre dans la nuit, que les fleuves sortent de leur cours, qu'une immense vague balaie les côtes, que jamais cette terre ne connaisse plus la paix! Suffit, ma fille, l'épreuve a été réussie, tu dois te soumettre! Se soumettre? Jamais. Plutôt mourir. Je cherche une femme dont je serai le mari, pas le bourreau. Princesse, la loi est avec moi, mais je ne peux vous l'imposer. Vous m'avez posé 3 énigmes. Je les ai résolues. À mon tour de vous en poser une. Une seule. Qui suis-je? Si, d'ici l'éclipse, vous réussissez à trouver la réponse à ma question, j'accepte de mourir pour vous. Si vous échouez, je serai votre époux.
lune embrassera le soleil, Turando dira ton nom, étranger, et tu regretteras ton insolence. Turando ou la mort! stanza. Guardi le stelle, c'è tremano d'amore e di speranza. Ma il mio mistero è scioso in me, il nome mio nessun saprà. No, non sulla tua bocca lo dirò quando la luce splenderà ed il mio bacio si oglierà il silenzio. Ti farà il nome suo nessun saprà e noi dovremmo mai memorer di legar notte tramontate stelle all'alba vincerò. Vincerò. Mais qu'est-ce que tu fais? Tu vas réveiller toute la ville. C'est parfait que nul ne dorme. Tel est l'ordre de la princesse. Ce n'est pas une raison de chanter en italien. Pour les gens d'ici, c'est du chinois. Tant mieux. Parlant d'italien, ce nouveau prince me dit quelque chose. À moi aussi. Je suis certain qu'il est de chez nous. Tu réalises que si jamais on trouvait son nom, la princesse nous couvrirait d'or. Mais le prince rit de quelle pitié. Ça, c'est la vie. Il faut se souvenir de son nom. Blablabla. Non. Mais j'y pense. Il y a plein de témoins là. Ils savent peut-être des trucs.
Princesse Turandot. Oh. Le nom là, à côté, c'est quoi? Pas le nom du... C'est un nom. C'est quoi? Edmond. Edmond sauvé. Edmond sauvé. À moi l'or, à moi la gloire, j'ai trouvé. Edmond sauvé. Edmond sauvé. Edmond sauvé. Dans ce palais, il y a plus de 1000 ans, résonnait un cri désespéré. Et ce cri vibre toujours dans ce lieu. Ô princesse Léoline, ancêtre douce et sereine qui régnait dans ton obscur silence, toi qui refusas, inflexible et certaine, l'âpre domination. En cette heure, tu revis en Turandot. Elle est née pour venger ton humiliation. Elle est née pour faire payer aux hommes leur arrogance, pour faire payer ces monstres qui t'ont tué et éteint ta voix cristalline. Prince qui, par longue caravane, de tous les coins du monde, venez ici, jetez votre destin. Turandot venge sur vous cette pureté, ce cri et cette mort. Nul ne l'aura jamais. L'horreur pour l'homme qui tua Léoline reste vivante dans son cœur. Nul ne l'aura. Pourtant, ce destin commence à me peser bien lourd. Ce nouveau prince, cet étranger, fait naître en moi un désir de défaite. Non! Turandot la pure doit honorer la mémoire de son ancêtre et punir cet arrogant qui veut salir son nom. Adelma! Zélima! Oui, votre incomparable et purifiante blancheur. Il faut trouver le nom de cet homme. L'honneur de votre princesse en dépend. Mais, votre immaculée, pourquoi ne pas accepter la main de ce prince, si noble, si aimable, si généreux? Rappelez-vous ses paroles, ses soupirs, sa douleur lorsque vous avez refusé de l'épouser. Ce n'est pas le moment de fléchir, votre intouchable. Pensez à Léoline. Vous ne pouvez pas la trahir. Soyez indulgente pour ce prince. Il faut arrêter les bains de sang. Et puis, ce prince est si beau. Suffit! Je veux connaître le nom de cet homme. Je veux que ce nom hante mes pensées comme son visage hante déjà ma mémoire. Princesse! Elle veut le faire payer pour tout le trouble qu'il lui cause. Nul ne l'aura. Léoline par Turandot retrouvera la pureté. Pendant brave instant, écrit possible à peine de cauchemar. De prince et d'étranger, en résolvant les énigmes, libérer mon royaume de la malédiction et mes épaules de la honte d'être vieillard faible et sénile. Il ne faut pas désespérer, votre grandeur. Votre fille n'a toujours pas trouvé la réponse à l'énigme du prince. Il faut garder espoir. Ma fille est une orgueilleuse. Elle n'acceptera jamais sa défaite.
Elle préférera la mort à l'humiliation. Je suis maudit. L'eau ne reste pas sur les montagnes, ni la vengeance dans un grand cœur. La haine et l'amour sont des jumelles qu'il est facile de confondre. Conseiller, mes oreilles sont déjà suffisamment pleines des énigmes de ma vie. Elles n'ont pas d'ouvrir en plus de vos paraboles. J'ai besoin de paroles simples. Il existe peut-être un moyen de sauver l'honneur de votre fille. Tout en conservant la vie du jeune prince. Il est parfois possible de plaire à la fois au soleil et à la lune. De paroles humbles, j'ai dit. Ma vieillesse n'a plus la patience comme allié. Si le fils du ciel trouvait le nom du mystérieux prince avant sa fille, Il pourrait lui proposer un marché. Le brouillard de vos mots ne m'éclaire pas, conseiller. Nul ne sait le nom du prince, pas même l'empereur. Tous ignorent son nom, en effet. Y compris votre héritière. votre fille craint le déshonneur en échouant l'épreuve. L'orgueil aveugle ses choix. Si nous lui offrons la réponse de l'énigme, son honneur sera sauf. Elle pourra accepter la main de l'étranger sans rougir. Et sa magnanimité ne la rendra que plus glorieuse. Le plus grand conquérant est celui qui sait vaincre sans bataille. Ce projet est fou. Le prince n'acceptera jamais de nous dire son nom. Mais celui qui vise en folie n'est pas aussi sage qu'il le croit. Mais, cher conseiller, et vous, messire Pantalon, mon vieil ami, tentez de convaincre le prince de vous révéler son nom. Par toutes les ruses vénitiennes possibles, nous tenterons de lui faire cracher le morceau, votre gloire éternelle. Puissent les astres jouer en notre faveur. On m'y prendra 2 fois avant de vouloir aider quelqu'un, moi. Tu peux parler à la princesse? Pas eu le temps, oui. Dès que je suis entrée dans la chambre de la princesse, on m'a sauté dessus. On ne t'a pas récompensé? Oh, ça, des récompenses, j'en ai reçu. Je peux même te dire que j'en ai reçu un peu partout sur le corps. Aïe, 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 aïe. Oh. Essayez d'être honnête de nos jours. Vous auriez pu me dire que c'était pas le nom du prince qui a été écrit là-dedans. Mais non! Ça reste assis, ça rigole, hein? Oh! Qu'est-ce qu'on fait maintenant? Rien. Fini pour moi. Qu'elle reste cachée derrière son masque et qu'elle trouve toute seule le nom de son prince. D'ailleurs, quelle idée bizarre de porter un masque. Tu as compris? Abdallah! Abdallah, nul ne doit savoir que nous connaissons. Pas même tes enfants, J'ai pas d'enfant. pas même ta femme, J'ai pas de femme. pas même ton père, J'ai plus de famille. pas même... Moi! Ne vous inquiétez pas, je suis ici, comme vous, incognito. Je te remercie, Abdallah. Arlequino! Non. D'ici quelques heures, tu seras à mes côtés dans le palais royal. Moi, petit Abdallah, au palais royal, au service du nouvel empereur et de son épouse Turando. Abdallah, serviteur de 2 maîtres.
Je ne les connais pas! C'est que voulez-vous? Je l'ai pas vu! On voudrait seulement... Je sais pas son nom! Parfait! Par ici, s'il vous plaît. Pardonnez-moi, Seigneur, d'oser vous déranger à cette heure tardive de la nuit. C'est que, voyez-vous, nous avions réalisé que vous n'aviez pas rempli le formulaire bleu. Le formulaire bleu? Quel formulaire bleu? Le formulaire d'inscription. Tout prince désirant passer les épreuves doit remplir d'abord le formulaire bleu. Mais j'ai déjà réussi les épreuves. Raison de plus pour le remplir. C'est ridicule. Mais c'est comme ça. Tenez. Mais il est rose, votre formulaire. Bien sûr qu'il est rose. Formulaire rose est toujours rose. Et le bleu? S'il est bleu. Je veux dire, où est le formulaire bleu? Pour l'obtenir, il faudra d'abord remplir le rose, afin de demander une dérogation, afin de pouvoir remplir le formulaire vert. Le vert? Le formulaire vert qui vous permettra de remplir le formulaire jaune, qui vous donnera le droit de remplir le formulaire bleu, même si vous avez déjà réussi les épreuves. C'est ridicule. Mais c'est comme ça. Voici la plume. Mais je ne comprends rien de ce qui est écrit. C'est du chinois, tout ça. Évidemment. Il me faut un formulaire dans ma langue. Pour cela, il vous faut remplir le formulaire violet, que voilà. On se croirait en Italie. D'Italie. Je savais qu'il venait de chez nous. Ce formulaire est encore écrit dans un langage incompréhensible. Si vous le remplissez, vous en aurez un dans votre langue. C'est ridicule. Mais... C'est comme ça, oui, j'ai compris. Ah, cher prince, je comprends votre désarroi et ne désire que vous aider. Je me propose de remplir les formulaires pour vous. Vous n'aurez qu'à apposer votre signature au bas des parchemins. Merci, mon brave. Désolé, vieillard, mais vous devrez attendre après l'éclipse avant de voir mon nom inscrit sur l'un de ces parchemins. Je vais signer ces formulaires. Si vous ne le faites pas, Vous allez mécontenter l'empereur. et qui déçoit l'empereur se déçoit soi-même. Mieux vaut mécontenter par sans refus que de manquer une seule promesse. Nous sommes vos amis. Et l'un des plus grands bonheurs de l'amitié, Et de savoir à qui confier un secret. Le silence est un ami qui ne trahit jamais. Plus on partage, plus on possède. Moins on possède, plus nos possessions ont de la valeur. l'homme vertueux écoute les sages. L'homme vertueux écoute, mais ne parle pas. L'inaction mène au désastre. La patience est la mère de toutes les vertus. Continuer à souffrir sans améliorer son sort n'est pas de la patience, mais de l'ignorance. L'ignorant vaut mieux que le sage qui ment. Bonne nuit, messieurs. Un petit vendeur de lanternes qui a été vu en pleine discussion avec le prince.
Il est mignon. Tais-toi, il va parler. Aïe, Je ne comprends pas un mot. aïe. Peut-être, Adelma, si on lui enlevait son bâillon, on pourrait comprendre ce qu'il veut dire. Évidemment. Mais qu'est-ce que tu attends? Ah! Personne ne t'entend, morpion. Où suis-je? À la salle des tortures. Mais ne t'inquiète pas, tu n'y seras pas longtemps. Seulement le temps de t'arracher les dents et les os. Les tigres détestent le croquant. Vous ne saurez rien de moi, je sais pas son nom. Le nom de qui? Ben, le nom du prince. Quel prince? Le prince Pétrou. Oh. Tu le connais donc. Je ne le trahirai jamais. J'ai le moyen de te faire parler, marchand de lanterne, que tu le veuilles ou non. Je n'ai pas peur, je ne dirai rien. Tu vois cette bourse? Il y a à l'intérieur plus que tu ne peux gagner en un mois, en une année, en toute une vie. Tu n'as qu'à dire quelques mots et la bourse est à toi. Quelques mots, je veux la bourse. Tu n'as encore rien dit. J'ai dit quelques mots. Donnez-moi la bourse. Oh, ce n'est pas ce que je voulais dire. Il a raison, Adelma. Tu lui as dit de dire quelques mots. Il l'a fait. Oh, stupide! Je n'ai pas de temps à perdre avec vos stupidités. Quel est le nom du prince? Je sais pas. Si, tu le sais. Je m'en rappelle plus. Oh, je vais t'aider à t'en rappeler. Aïe! Adelma, laisse ce pauvre vendeur de lanterne tranquille. Il a l'air si gentil. Merci, vous travaillez au palais? Je suis servante pour la princesse. Est-ce vrai qu'elle est aussi jolie qu'on le dit? C'est difficile à dire. Il faudrait demander à un homme. Je suis sûre qu'elle n'est rien comparée à vous. Arrêtez, vous allez me faire rougir. Excusez-moi, mais j'essaie de torturer quelqu'un ici. Désolé. Aïe! Adelma, lorsqu'il crie, il ne peut pas parler. Et s'il ne peut pas parler, il ne peut pas nous dire le nom du prince. C'est vrai. Alors, es-tu prêt à nous dévoiler son nom? J'ai promis sur mes lanternes de rien dire. Une promesse sacrée. Oh. Aïe! Mais j'ai pas promis de pas l'écrire. Parfait. Alors, voilà un parchemin, un pinceau. Je sais pas écrire. On va l'écrire pour toi. Je peux pas parler. Alors, mine-nous son nom. Je peux pas. J'ai les mains liées. Premier mot, des vagues, un grand espace, un océan, la mer. Deuxième mot, danser, transporter des choses, les déposer, Si. Troisième mot, de l'argent, de la monnaie, de l'or. Et quatrième mot, regarder, observer, Voir. merci, au revoir. Merci, au revoir. Merci, au revoir. C'est son nom. Merci, au revoir. Merci, au revoir. Ouah! Le marchand de lanterne s'est enfui. Dommage, je l'aimais bien. Il ne reste plus qu'une solution. Le prince. Mais Adelma, je ne comprends pas pourquoi tu t'acharnes tant à savoir le nom de cet inconnu. Mais pauvre sotte, tu ne comprends pas que si la princesse Turando se marie, c'est la fin pour nous. Tu ne penses qu'à toi, Adelma. Il faut penser au bonheur de notre princesse. Son bonheur, pour rien au monde, elle épouserait ce petit prince d'opérette. N'as-tu pas vu sa colère? Je crois que c'est l'orgueil qui la pousse à refuser, mais au fond d'elle-même, elle l'aime. Sottise! Je connais ma princesse et jamais elle ne se mariera. Jamais!
j'ai bien cru que la bureaucratie italienne l'emporterait sur la raison du prince. Une chose est certaine, cependant. Notre homme est italien. Je dirais même qu'il vient de Monterotondo. Il a, en effet, la même allure et sensiblement la même voix que le prince Petro. Mais se pourrait-il que ce soit le prince Petro? Mais oui, j'ai trouvé, mais oui, j'ai trouvé. Votre Altesse, j'ai trouvé, Votre Altesse, j'ai trouvé, Votre Altesse. Oh, non, non. La lune se couchera bientôt et je n'ai toujours pas révélé mon nom. Le soleil se lèvera bientôt et je n'ai toujours pas trouvé le nom du prince. Soleil tout-puissant, lune si douce et si bonne, faites qu'avant votre rencontre, Adelma découvre la réponse de l'énigme. Oh mon père, faites que je résiste à la tentation de donner la réponse à mon énigme. Si je réussis, ma gloire sera immortelle. Si Turando réussit, sa gloire sera immortelle. Mon énigme aura eu raison de l'orgueil de Turando. Sa beauté aurait eu raison de l'arrogance des hommes. Vite, que l'éclipse arrive. Vite, que je sache ce nom. Que je devine si doux et si beau. Non! Turando ne doit pas faiblir. Elle doit honorer la mémoire de son ancêtre. Et pourtant, je sens monter en mon cœur une révolte. Non, pas une révolte. Une révolution. J'en ai la tête qui tourne. Ce prince aurait-il réussi? Vais-je réussir? Où Tant d'autres ont échoué. Cet étranger Cette princesse. aurait-il eu raison de la raison de Turando? Aurait-elle eu raison de ma raison? L'amour. Me serait-il enfin permis? L'amour. Se laisser aimer. Être enfin libre d'aimer. Si je ne découvre pas la réponse avant l'éclipse, tout cela sera enfin possible. Si elle ne découvre pas la réponse avant l'éclipse. Non! Si Turando la pure ne découvre pas la réponse à l'énigme, son honneur sera entaché, sa gloire ternie. On la traînera dans la boue. On dira partout qu'un homme a enfin réussi à mettre la main sur Turando. Nul ne la salira. Turando la pure refusera toujours d'être une marchandise. Elle ne sera jamais une monnaie d'échange, ni un trésor de guerre. On ne gagne pas Turando. On se bat pour elle. Que celui qui a osé la regarder en soit maudit. Comme moi. Il dort encore. Pourquoi s'acharner? Pour la beauté du geste et parce qu'Adelma a juré qu'elle nous trancherait la tête si on n'y allait pas. Et comme c'est moi le bourreau, va me trancher la tête moi-même. C'est pas mon truc. Mais qu'est-ce que tu comptes faire? Le prince ne voudra jamais nous dire son nom. Avec ça, il n'aura pas le choix. Oh, qu'est-ce que c'est? Un filtre de vérité. Une bonne gorgée. Et le prince nous dira son nom aussi certainement que 89 546 multiplié par 52 fois 6 656 392. Je ne savais pas que tu savais compter. Moi non plus.
imbécile! Qui êtes-vous? Que faites-vous ici? Nous vous avons réveillé, Truffaldino et Tartaglia. Nous sommes venus pour connaître votre nom. Mais qu'est-ce que tu fais? Je dis la vérité. Il a bu la bouteille! Quel idiot! Faut pas l'écouter, votre majesté, il dit n'importe quoi! C'est faux! Il a bu! C'est vrai! Nous sommes là pour vous aider! Archi faux! Pas pour vous tromper! Mensonge! Je jure sur ma mère adorée! Il est orphelin, nouveau mensonge! Je jure sur tous les serments que je n'ai pas tenus que nous sommes là pour vous! Faux! Pour Tartaglia et moi! Faux! Pour moi! Dans l'unique but de ne pas être celui qui ne peut aider à pas sur son nom! C'est bien gentil de votre part. Si vous pouviez maintenant me laisser seul. Tant pis! Sauvez-nous! Nous sommes perdus! Nous sommes poignardés! Nous sommes empoisonnés! Dites-moi ce que je peux faire et je le ferai. Promis! Juré. Sur la tête de votre père! Oui. Qui s'appelle? Que voulez-vous? Votre nom! Et nous le dirons à Turando! Et on ne sera pas tranché la tête! Mais vous aussi! Suffit. Je dirai mon nom au moment venu. Vous pouvez pas nous donner un indice! La première lettre de votre nom, par exemple! Faut pas avoir peur, je sais pas lire! Le soleil s'est levé. Et dans quelques heures, il croisera sa blanche maîtresse. Ma fille, malgré ton apparente confiance, je sens la peur voiler ton regard et le doute trahir chacun de tes gestes. Tu n'as donc toujours pas trouvé le nom du prince. Nul ne le sait. Cela est faux. Ton empereur le connaît. Vous, mon père, je vous en prie, sauvez l'honneur de votre fille et dévoilez-moi ce nom. Promets-moi d'accepter la main du prince et tu le sauras. Jamais. Réfléchis bien, ma fille. Une réputation de 1000 ans peut être déterminée par la conduite d'une seule heure. Si tu réponds à l'énigme, ton honneur sera sauf. Il sera gravé dans le grand livre de l'histoire. Mais si, en plus, tu fais preuve de magnanimité en acceptant la main du prince, ton nom deviendra légendaire. Il sera gravé dans le grand livre de l'histoire. Le grand livre de l'histoire. Moi, Et tu ne seras jamais plus seul. jamais plus seule. Moi, Tu deviendras une princesse de légende. une princesse de légende. Moi, Comme la princesse Léoline. Yoling. Vous avez raison, mon père. Turando sera une princesse de légende, comme Léoling. Comme elle, Turando sera inflexible, et sa beauté aura raison de l'arrogance des hommes. Les hommes ne sont pas tous arrogants et cruels, ma fille. Il existe des hommes vertueux. Et ce prince, crois-moi, est de ceux-là. Il n'existe que deux sortes d'hommes vertueux. Ceux qui sont morts et ceux qui ne sont pas encore nés. Soit, je vois que tu as choisi ta route. Mais, n'oublie jamais, ma fille, que si c'est s'aimer bien peu que de haïr quelqu'un, c'est se haïr profondément que de n'aimer personne.
Les gens de ce royaume sont devenus fous. Du bourreau au conseiller de l'empereur, tous désirent connaître la réponse à mon énigme. Oh, mon père, j'espère avoir bien fait de vous écouter lorsque vous m'avez dit « Va sur le chemin. Tu y trouveras un royaume entouré de mers profondes. Et à l'intérieur de ce royaume, une ceinture de montagnes géantes. Et à l'intérieur de ces montagnes, une province. Je me tairai donc. Le silence ne trahit pas celui qui sait. Prince, vous voilà enfin. Il faut fuir le palais. Vous êtes en grand danger. On veut vous tuer. La mort est à vos trousses. À l'assassin, au meurtrier, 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 à l'assassin. Prince, j'en supplie, nous ne sommes surtout pas là pour connaître votre nom. Ah non? Ce n'est pourtant pas. Si vous ne voulez pas parler, écoutez plutôt. Incapable de trouver la réponse à votre énigme, la princesse Turando est aveuglée par la colère. Elle se refuse à vous accorder la victoire. Elle a ordonné de vous assassiner. M'assassiner? Oui. Risquant notre vie, nous avons couru jusqu'à vous pour vous conseiller de fuir. Je vais avertir l'empereur. On ne vous laissera jamais lui parler. Ses gardes et ses conseillers vous en empêcheront. Il est vrai que les conseillers de l'empereur ont aussi tenté de me faire parler. Je suis trahi de toutes parts. De tous les maux que j'ai soufferts, la haine de celle que j'aime me porte le dernier coup. La mort. Voilà donc, vénéré père, ce qui m'attendait au bout du long chemin. Voilà donc le destin de ton valeureux fils, Petruccio Giuseppe Fabrizio Luca Santini della Forza del mio amore dei padroni di Monterotondo e la Madonna di Napoli e di tutti le città pericolo amoroso. Il a dit son nom. Tu as noté, Zelima? En partie. Après Petruccio, c'est un peu flou. Vous ne pourriez pas répéter un peu plus lentement, s'il vous plaît? Tant pis, je m'en souviendrai bien seul. Quant à vous, prince Petruccio, vous êtes perdu. Je suis vaincu. J'ai été joué comme un enfant. Il vous faut fuir, prince. Fuir? Vivre sans Turando? Non, je reste. Adelma lui dira votre nom. Vous serez décapité. Si tel est mon destin. Turando ou la mort? La lune rejoindra son amant brûlant. Le temps d'un court rendez-vous. Ou, dit plus simplement, le moment de l'éclipse approche, votre majesté. Nous t'aurons enfin et ma fille arrêté à percer le mystère du prince. Que Confucius fasse que ce soit la dernière énigme à jamais hanté ce palais. Faites entrer le prince prétendant. Oh! La fierté et l'attirance semblent avoir déserté son regard. L'inquiétude monte soudain en moi comme un frisson annonçant la tempête. Il ne faut pas désespérer, votre grandeur. Votre fille n'a toujours pas trouvé la réponse à l'énigme du prince. Faut garder espoir. Puisses-tu avoir raison, vieil ami? Que l'on fasse entrer ma fille.
Étranger, tu as osé provoquer Turando la Pure en lui posant l'énigme de ton nom. L'éclipse marquant la fin de l'épreuve approche, et tu as devant toi celle qui tient ton destin, en équilibre entre la vie et la mort. Princesse, épargnez-moi tout suspense. J'ai perdu, vous le savez très bien. Votre suivante vous a révélé mon nom. Prononcez-le et condamnez-moi. Ma fille a réussi, malheur à nous. Ah, je sens qu'on va avoir besoin de moi. Prince, si vous voulez bien avoir l'obligeance de pencher votre tête. Un instant! Je n'ai pas terminé. Je sais en effet ton nom, étranger, mais je refuse ton exécution. Tu as répondu à mes énigmes et j'ai réussi la tienne. Nous sommes quittes. Pars loin, tu es libre. Cela m'est impossible, belle princesse, car il n'existe aucune liberté loin de vous. Je suis prête à mourir. Turando ou la mort! L'éclipse! Le prince va se tuer! Empêchez-le, prince, de se poignarder! Empêchez-le! C'est à moi de lui trancher la gorge, pas lui! Malheur à nous! Les astres s'embrassent! Et les passions s'embrasent. C'est un désastre! Tu ne peux mourir car l'éclipse est passée et je n'ai toujours pas dit ton nom. Vous ne saviez donc pas mon nom? Mais je sais qui tu es. Tu es le nouvel empereur et mon futur mari. Est-ce possible? Ma fille accepteras-tu enfin de te soumettre à ton futur époux? Se soumettre? Jamais. Mais être l'égal à celui qui a su vaincre mon orgueil et ma solitude. Je le veux. Elle a dit oui! Elle accepte la main du prince! Petruccio, Giuseppe, Fabrizio, Luca, Santini della Forza del mio amore dei padroni! De Monterotondo e la Madonna di Napoli e di tutti i città per il collaborato! La malédiction est enfin terminée. Le temps de décapitation sauvage est fini. Malheur! Bon travail! Que tes jours restent gravés dans le cœur de chacun. Que l'on fasse de cette histoire une légende inoubliable. Conteur de tous les pays, parcourez le monde afin de raconter l'histoire de ma fille Turando et de son prince. Que tous la racontent. Pendant 1000 jours. Et 1001 nuits. Que tous fêtent l'union de ma fille du nouvel empereur. Mais... Qui ose interrompre le fils du ciel? Abdallah, ex-vendeur de lanternes et futur serviteur du nouvel empereur. Mais... tout de même, hein? C'est ce que je croyais. L'histoire est finie.